Мүнөө Буряад Улас дотор 200 мянгаһаа үлүү үндэр наһатайшуул ажаһууна. Буряадай засагай газарай шухала шэглэлнүүдэй нэгэн гэхэдэ, тэдэниие зохид байдал болон эдээр хангалга болоно. Буряад Уласай «Долголетие03» гэжэ шэнэ портал республикын наһатайшуулда зорюута зорюулагдажа бүтээгдэбэ. Мүнөө республикымнай наһанайнгаа амаралтада гараһан ажаһуугша бүхэн бэеын тамирай, зохёохы урлалай, оюун бэлигэй кружогуудта ябаха аргатай. Улас дотор 40 мянган шахуу наһатай зон «Активное долголетие» гэһэн түсэлдэ хабаадана. Тэдэ гурбадахи наһанай ехэ һургуулиин элдэб факультедүүдтэ һурадаг юм. Тиигэжэ энэ түсэлэй хэмжээндэ октябрь һараһаа уласай ажаһуугшадта туһатай шэнэ сайт бии болобо. «Долголетие», буряадаар «Эдэбхитэй үндэр наһан» гэһэн сайт руу наһатай хүн бүхэн орожо, һонирхоһон хэмжээ ябуулга шэлэхэ аргатай. Мне, так же как и всем пенсионерам, это нужна финансовая грамотность. Это обязательно, чтобы там всякие мошенники нас не беспокоили, всё такое. Быть уверенной в себе, в финансовой грамотности. Ну и вот, а то, что нашла, ну, я постоянно, например, нахожу, куда пойти. Так, затем там вот скоро у нас будет Новый год. Тамираар бэеэ һорилго, гараар урлалга, дуу хатарай хэмжээ ябуулганууд, гадна мүнгэн һангай талаар мэдэсэ, гар утаһанай мэхэшэдһээ һэргылгын хэшээлнүүд тухай хаана, хэзээ болохыень сайт дээрэһээ харахада болохо. Иигээд гэртээ һуухадаа, энэ компьютераараа иигээд бүхы хэрэгтэй юумэ хуу хараха гээшэ. Ну, хэрэгтэйшье байна, и зохидшье байна. А иигээд намда, би иигээд коляскаараа ябахадаа, намда ещё, ну, ещё бэришье. «Эдэбхитэй үндэр наһан» гэһэн энэ сайт дээрэ ороод, аймагаа шэлэжэ болохо. Тиихэдэ хаана ямар хэмжээ ябуулга үнгэрнэб гэжэ харахадаа, иигээд лэ «Выбрать район» дараад, эндэ бүхы аймагууд гарана, тиихэдэ али нэгэн шэлэжэ, тиихэдэ Улаан-Үдэ хотошье байна. Эндэ элдэб ямар хэмжээ ябуулга болохоб, ямар шэнэ һонинууд болоноб гэжэ байгаад харахада болохо. «Демография», гадна «Семья» гэһэн үндэһэн түсэлнүүдэй туһаар 10 мянга гаран холын һууринуудай үндэр наһатайшуул ниитын туһаламжын бригадануудта аймагай эмнэлгын газарнууд руу хүргүүлжэ, саг соогоо эмнэлгын туһа абаһан байна. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.